Jadi hata Batak, gereja HKBP, kearifan lokal, sudah satu jalan. Asal ma generasi 100 taon na laho ro tu jolo, ndang maila hamu marbahasa Batak. Sada. Paduahon, huhilala hata Batak ma sada hata na marlapatan di sude hata-hata na i. Marlapatan. Togu urat ni bulu. Toguan urat ni padang. Togu hata ni uhum. Toguan dope hata ni padang. Aha do lapatan ni padan? Boasa marpadan? Boha do sejarah ni padan? E, boasa sude halak Batak mabiar melanggar padan? On do na porlu sikupason oleh ahli-ahli antropobudaya, anak-anak muda kita, tentang padan di Batak. Songon na hudok nangkin tu amang Parese Siregar, hata Batak do na mangatur goar-goar ni ari dohot goar-goar ni bulan. Molo hari Senen, hehe. I do molo hata Batak. Hari Selasa, tuat. Hari Rabu, meret. Hari Kamis, sahat. Hari Jumat, dapot. Hari Sabtu, nangkok. Hari Minggu, gok. I do goar ni ari di halak Batak. Jadi molo adong halak Batak margoar si Sahat, berarti hari Kamis do tubu ibana. Ndang maol be di hita mangingoti, ah, Kamis do on. Molo dapot berarti hari Jumat. Molo gok ma berarti hari Minggu. Asing muse bulan. Ya, ada Summa, Samisara, Boraspati. Persoalan ise na saonari angka generasi mudanta halak Batak marsiajar ari dohot bulan. On do persoalan. Si Sahat, si Togar, si Sahala, Maniur, marlapatan do sude. Alai ibaen na ibereng jago main bola Ronaldo, gabe dibaen ma anakna dung tubu Ronaldo Simanungkalit, inna do. Kurang berlapatan itu. Kurang. Oleh sebab itu, sahali nai hupasahat tu amang dohot inang tantangan bagi halak Batak. Adong 700 bahasa daerah di Indonesia. Menurut UNESCO PBB, 140 terancam punah, terancam punah. 140. Satu di antaranya adalah bahasa Batak. Di sinilah tanggung jawab orang Batak. Alai mauliate tu HKBP na hudok nangkin, satu-satunya yang terus menggunakan Batak dan sastra Batak sebagai alat komunikasi. Mauliate hupatanda hami Kepala Dinas Pendidikan dan Kebudayaan nami, Johnny Walker Sidamanik. Sengaja do hudok tu ibana sebagai Kepala Dinas Pendidikan, ingkon dohot do ho ningku. Boasa? Karena di Kabupaten Serdang Bedagai jumlah guru Batak lebih banyak dari guru Jawa manang na asing. Asa boha? Asa diboto ibana, penting do bahasa Batak diajarkan sebagai muatan lokal. Karena begitu ngerinya lapatan daripada bahasa Batak. Kenapa saya datang di sini? Ompu Ephorus, songon na ni umpasa baris-baris ni gaja di rura Pangaloan. Molo marsuru raja, ingkon do nioloan. Molo so nioloan gabe ro do hamagoan, molo di oloan gabe ro do pangomoan. Ala di hita HKBP antong raja do tong Ompu Ephorus, ndang boi iba mangalo, ingkon ro do iba. Walaupun bupati atasannya menteri dalam negeri, raja kita adalah Ompu Ephorus dalam HKBP. Jadi, ndang bahat na boi hupasahat sebagai testimoni, kesaksian. Alai sahali nai, ala ni kemajuan teknologi, gabe songon na hurang do suman be paradaton manang habatahon. Nang songon i halak Silum, halak Jawa manang dia, meninggal jonok do tu jabuna, tar 2 kilometer. Tor ibaen do di WA-na i manang di SMS, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un," ninna do. "Turut berduka cita, semoga masuk surga," dan macam-macam. Ndang ro ibana. Sarupa nang songon i hita halak Batak. Hari Natal dohot Tahun Baru, ibaen ma di WA-na i, "Tulang, bolak bulung ni suhat, turpuk di tonga harangan, tu SMS pe na sahat, dos ma i songon marsijalangan." Hape nga itopahon lamang, alame, kembang layang, sasagun, ndang ro berena i. Sada na laho hupasahat dison, ndang boi ala ni WA dohot SMS dos songon marsijalangan, ndang boi, ndang boi. Boasa? Ala di hita Batak, parhundulan, ya, dan inganan ni hundul penting hian do di halak Batak. Boru, sini. Dongan tubu, sini. Hulahula, di situ. Dongan sahuta. Asing do parhundulna. Jadi kedudukan dan tempat duduk jelas do diatur oleh orang tua dan ompung kita orang Batak. Jelas. Molo marpesta hita di sopo godang di HKBP, ibaen do boru, ada tulisan di sana. Dongan tubu, ada tulisannya di sini. Molo pas gabe boru ma iba, terus sebelah sini do manaliki ulu ni horbo. Apapun pangkatmu, ini kan paradatan. Jadi molo mar-SMS mana bisa, mana nampak itu di mana duduknya. Dison ma seganya mulai adat dan budaya gara-gara teknologi informasi. Ini penting sekali. Kalau ada anak Batak datang dia ke tempat tulangnya, tidak tahu dia di mana duduknya, ini kan sudah rusak ini. Jadi alani i, di bagasan ari on budaya Batak semakin hari semakin tererosi. Gabe mulai do hurang, hurang, hurang. Songon i hata, hata, hata. Moru do tiap ari, ganup ari. Contoh, purik. Na jolo di tingki dakdanak iba, didok halak inang do, godang baen aek i da, molo mangalompa ho da, ninna do. Aek na i lobi baen, ninna. Asa aha? Asa i ma annon dibaen purik, dikasih sira saotik dohot gula, dikacau. On ma pengganti susu. Tingki i holan sada do merek susu, susu Indomilk dohot susu Bendera, mungkin dua saja. Saonari mar-rice cooker do manang di huta pe. Sipahutar masuk dalam tapian na uli sada, nga mar-rice cooker jolma. Asal masuk ma listrik, rice cooker dibaen. Molo mar-rice cooker, nga adong ukuran ni aek ninna molo mangalompa iba. Ndang adong be purik. Angka dakdanakta, ndang hea ba dihatahon hata purik. Molo sada hari 500 orang tidak menggunakan satu kata, akan hilanglah kata-kata itu dari portibi on. Hape purik on godang do dongan ni on. Anduri. Molo anduri ni Jawa, godang do. Molo anduri ni Batak, maropak suhi do. Mamiari. Ala marmolis do tingki boras. Di duda manang di kilang, tuktak, dibaliki. Ah, nga ro amanta. Mauliate amanta SPT Saut Poltak Tambunan, guru sastra Indonesia dan Batak. Jadi purik, mamiari, anduri, ndang hea dipake be. Alana molo manuar boras iba, langsung do ikaru. Baru ma itangkari masuk tu rice cooker. Ndang adong be mamiari. Berarti angka dakdanakta, angka borunta, ndang itanda be aha na i ma lapatan ni mamiari, molis, anduri. Mago ma hatahaton ganup ari. Sada, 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 sada. 100 taon tu jolo. On ma tantangan tu HKBP. Alai porsea do au. Ala HKBP, Bibel marbahasa Batak do di HKBP. Mudah-mudahan, asal jangan dibilanglah sudah tidak ketara lagi Batakku, inna do. Romauli, berapa lama kau di Jakarta? 3 bulan. Iya deh, sudah tidak ketara lagi Batakku, inna do. Hata, turi-turian, ende, andung, panggurit, songon amanta SPT, ini semua adalah bagian daripada kebudayaan. Jadi pertanyaan sonari, adong do dibaen BODT, Badan Otorita Danau Toba? Ndang na mandok bodat au, amang, da. BODT do. Badan Otorita Danau Toba. Mungkin do boi mardalan sude konsep molo budaya ditinggalhon? Budayawan tidak dilibatkan. Angka natuatua, angka parhalado, angka pangula na badia. Turi-turian, andung-andung, hata, panggurit. Ingkon sude do terlibat di BODT on. Alana Toba dan seluruh lingkaran Toba itu adalah akar budaya Batak. Kemudian daripada itu, di konsultasi nasional on, hupasahat tu sude amang dohot inang soripada, dung pe adong alat-alat komunikasi saonari, aha na nidok ni angka peramal na jolo, Alvin Toffler, John Naisbitt, gabe marsada do hita portibi on di dalam globalisasi. Alai mabiar do au mangida, tutu do i, molo huida ganup ari songon na gabe marsirang do hita. Dan holan habatahon keindonesiaanta on pe terancam do huida. Gabe menyempit do. Jadi, tahun 80-an, tahun 88, taringot dope di au, jotjot dope au di Sumatera Utara, mardongan tu angka dongan pargareja, STT, parekumene, adong do diskusi perdamaian dan keutuhan ciptaan. Adong do perasaan sama-sama bertanggung jawab kepada lingkungan agar kita semua bersatu. Berdiskusi di Samosir, berdiskusi di Pearaja, berdiskusi hami di Parapat, ro disi Silom, ro disi Kristen, ro disi Katolik, ro disi Buddha. di taon 80-an sampe 88, dung pe adong sejarah holom di par-HKBP waktu itu. SAI, Sinode Godang SAI Tiara inna do. Untung ma au masuk tu kelompok SSA. Setia sampai akhir. Dan holan hata, adong di son nangkin Pendeta Debora, saksi hidup, mana tadi dia duduk, ah, ini. Saya kan anggota SSA dulu ya. Setia sampai akhir. Dung i masuk ma reformasi 98, mardomu ma hita sude. Tidak ada gunanya marsanding. Gabe masuk ma revolusi teknologi. Ndang hujumpa be situasi songon i, Ompu i. Jadi gembira do, sai mansai las do rohangku nian di ari on, huida di undanganmuna, adong disi Muhammadiyah, adong disi NU, adong disi KWI dan lain-lain. Paling tidak dimulai dari nasional, dung i terus ma tu toru, Sumatera Utara khususnya. Serdang Badagi siap do hami sebagai tuan rumah. Jadi on ma, sahali nai hupasahat tu hamu amang dohot inang soripada, hata di dalam bahasa Batak marlapatan, oleh sebab itu kata harus dilestarikan. Jangan teknologi menguasai, ala ise ma saonari ujung tombak dison, on ma angka guru. Baik guru sikola, mulai dari SD, SMP, manang guru huria, manang guru minggu. Huingot do tingki dakdanak, songon dia guru mangajar iba. A, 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 hutanda letter A, songon pidong do rupana, holan patna na so ada. B, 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 hutanda letter B, songon bibi do rupana, holan uluna na so ada. Ise be saonari guru mangajari on, manang tamat sian IKIP pe ibana, ndang songon guru na jolo, nang pe tadok guru lepe ibana. Alai dihasilhon do jolma songon amanta Doktor Otto Hasibuan on. Produk na jolo do on SD on. Itu baru bahasa. Boha ma muse budaya na asing. Tarombo. Tarombo. On sada tantangan, umpasa halak Jawa do, sahali nai halak Jawa. Raja Batak. Dua. Siambirang dohot Siamun. Raja Isumbaon, Sorba ni Banua, Guru Tatea Bulan. Guru Tatea Bulan, Saribu Raja, Raja Uti, Saribu Raja, Sagala Raja, Limbong Mulana, Silau Raja. Terus Raja Borbor, Lontung dan Semar. Sebelah kiri. Siambirang, Raja Isumbaon, Sorba ni Banua, Tondoli, Naiambaton, Nairasaon, Sibagot ni Pohan, Silahi Sabungan, Sipaintua, Si Raja Oloan, Raja Sobu, Hasibuan, Naipospos. Naiambaton, Simbolon, Nairasaon, Torus, Sirait, Manurung, Butarbutar. Sibagot ni Pohan, Tuan Siubil, Tuan Simanimbil, Tuan di Bangarna, Sonak Malela. Silahi Sabungan, Sialoho, Situngkir, Sidebang, Sirumasondi, Sidabariba, Sipintu Batu, Tambunan. Si Raja Oloan. Nah, ya, ya. Naibaho dan seterusnya, dan seterusnya. Sampai kepada Sibuan, PGM, sampai ke Naipospos. On tarombo. Aha lapatan ni tarombo? pasadahon roha, pasadahon mudar, pasadahon tondi. Napuran tano-tano, rangging marsiranggongan, badanta i padao-dao, tondinta i marsigomgoman. Idia ma dalan ni on, ingkon binoto do tarombo. Asa parmudaran gabe tondi. Tapi kalau kubilang sama orang Batak, "Ah, Bapak kok tahu, Abang kok tahu?" Ninna, bah. Bolanda pe iboto do ningku. Apalagi ma au Jawa ningku. Alai sai hudok do tu angka dongan. Sebetulna hamu halak Batak, molo husungkun hamu, idia do pertama, ba i Pusuk Buhit, boru Deak Parujar. Jadi, sian dia ma iba sian banua ginjang? Husungkun ma, Pak Oto, nomor piga do hamu ningku? Nomor 20 ninna. Ini cerita tahun 2000. Sundut 20. Oke, 25 tahun ma sada sundut, asa maranak jolma. Jadi kalau 20 kau berarti 500 tahun. 25 kali 20, 500 tahun. Sama Ompung Tuan Doli, Tuan Sorbani Banua, Tuan Ismut tambah lagi 100 tahun. Berarti 600 tahun. Kita bicara tahun 2000. 2000 kurang 600, berarti tahun 1400. Jadi didok ma tu ibana, ndang porsea au ba. Ompunta parjolo halak Batak na turun di Pusuk Buhit tahun 1400. Ndang mungkin. Alana abad ke-7, tahun 700 nga adong Sriwijaya. Tahun 1200, tahun 1400, 1200, 1400, hancur Majapahit. Dihantam Demak. Jadi, hudok do tu halak i, halak Jawa do ompung parjolo i. Boha i ninna, bah, na talu ma disi Majapahit dengan Demak yang tidak mau masuk kepada Islam, molo laho ibana tu timur, gabe orang Bromo Tengger do orang Bali, marugamo Hindu. Molo laho tu barat, tu hita ma, i ma tu Pusuk Buhit. Tong do mamele di tingki tong. Na tardok sipelebegu waktu itu kan agak masih di orang Batak. Itu dari Jawa, ningku do. Ah, tidak mungkin, tidak mungkin ini do. Ah, tidak mungkin. Bah, aha na hudok tu hamu, molo mardongan di antara suku-suku, apa namanya, humolhot, apa, solhot do. Solhot do Batak tu Jawa, ningku. Paling solhot. Molo mangaranto tu Kalimantan di tahun 70, mengubur minyak do halak i. Adong margoar si Saat, adong margoar si Paimin. Sian Jawa. Mardongan do on, satu barak do on. Alai si Sahat on do menipu si Paimin. Idok do, "Paimin, Paimin, ambilkan dulu air, bah," ninna do. Si Paimin ini pun mau. Karena saudaranya. Ia do mandok, mate satu di Panggagatan, satu mate di Paranganan. Si Paimin ini lah mati di Panggagatan. Molo manggagat, si Batak ini, si Sahat mati di Paranganan, marangan-angan lah jadi presiden. Alai cocok, jarang do marporang Jawa tu Batak. Alana i do tanah Jawa Pematang Siantar, gabe lobi-lobi Batak do halak Jawa di tano Jawa di Siantar, angka parbecak. Ini satu hal yang saya bilang, kalau tidak percaya kau dari Batak asalmu, bereng ma Gajah Mada, ningku ma. Gajah Mada on maropak suhi do ini on. Jala mago sian Majapahit, ndang adong kuburanna. Ndang adong. On ma mungkin habang ibana tu Pusuk Buhit di tingki. Alani halak na sakti do tong. Maksud saya tu HKBP, diseminarhon hamu ma, patigor hamu ma, sebetulnya ndang mungkin 1400 baru datang ompunta parjolo tu Pusuk Buhit. Itu maksud saya. Ya, ini budaya. Karena dari Tarombo tadi, jadi ketahuan 1400 tahun lebih kurang keberadaan orang. Baru yang datang yang lain, mitos deh, songon on, songon on. Ndang boi dohonon mitos. Maol do, ndang adong bangso na asing na mambaen tarombo di Indonesia selain orang Batak. Dan dari situ penuh dengan sarat dengan kearifan-kearifan lokal. Jadi, sebagai sosial kapital, di tingki Selamat datang di haroro ni tulang nami, Doktor HP Panggabean, ini tulang saya betul ini. Ompu i. Ini tulang, ketua kerabat. Waktu saya sudah mau habis, Tulang. Mohon maaf, lebih cepat dibikin panitia tadi, Tulang. Jadi sekali lagi, budaya. Ro seniman, dibaen ma lagu anak Medan. Kambing di kampung sendiri, banteng di perantauan, ninna do. Holan na mandugu do molo di perantauan halak Batak. Adong budaya na laho pasahat tuson, terserah molo salah. Adong donganta, diceritakan sama Pak Saut Poltak. Dibaen ibana universitas daun lepe do di Jalan Daan Mogot. Partiga-tiga minyak campur do ibana. Alai ditambai situ universitas daun lapa. Manggadis ijazah do ibana. Ijazah palsu. SMA. SMA dia. SMA Tarutung. 1 juta. Sudah dilegis. SMA Pangaribuan, 700.000, sudah dilegis. Makin dalam lagi masuk SMA Parlilitan di Humbang sana, 300. Sudah dilegis. Boasa digadis ijazah on? Ala mangurupi angka dongan, angka pinompar ni halak Batak di Jakarta. Ipesankon ibana do antong, kau pake ijazah ini kecuali melamar tentara, polisi, dan pegawai negeri, ninna do. Kalau ini jangan kau pake, itangkup on, ninna do. Alai anggo melamar kerja do, terutama menjaga toko, Indomaret, Alfamaret, penjaga segala macam, pake ma on, ninna. Salah memang, salah. Tetapi inilah budaya orang Batak menolong saudara-saudaranya. Ai, holan manjaga toko do, tinjang do satu ari do ibana, sadari do tinjang do ba, ingkon marijazah SMA do dibaen syaratna. Ba tacetak ma di Jalan Pramuka, ninna do. Jadi on budaya do on, alai salah do memang, alai ninna roha, pertimbangkan amang angka hamu pangula na badia. Ai boi do songon on dalam rangka menolong saudara-saudara kita dari kampung. Asal jangan kau pakai sebagai pegawai negeri, tentara dan polisi, ninna do. Jadi bahat do hape, lupa donganta on, dung adong hepengna, gabe olo ibana mencalonkan diri laho tu gubernur. Gabe tardapot ma, gabe maol ma amanta pengacara songon amanta Otto Siansibun membantu orang-orang seperti ini. Dilului do sikolana, ndang dapot be, nga pinda ina. Jadi, kalau ada nanti dialog, saya sampaikan lagi. I ma na boi hupasahat sebagai testimoni halak Jawa, ndang alani bupati, ya. Ala bupati on pe molo so adong HKBP mangurupi na baru suara, ndang monang on. Sitiktik marsigompa, golang-golang pangarahutna. Tung otik pe na boi pinartupa, sai godang ma pinasuna. Sahat-sahat ni solu, sai sahat ma tu bontean, sai leleng ma hita mangolu, sai sahat ma tu panggabean dohot tu parhorasan. Mauliate, horas.